Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali ya, ada semangat. Kelorang aja mana teman, biasa kelorang apa ras? Betul, so. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wansyur fadhailahum talatan fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Yang sama-sama kita hormati Bapak Ketua Pengurus Cabang Kecamatan Sakra Timur dan jajaran beliau yang alhamdulillah hadir mangkin leq tempat niki nggih, leq Repuk Songaq. Ya bonten jante kembe-kembe te bahasa Songaq wah te jante marengah ita leq luah paham. Deh. Ada yang ketahuan jemaah te. Arahnya keluarga enten doang endah. Tu lain tebaru tekewaq. Dah. Kembe ngabot tesapaq karena Songaq uleq. Tergerah tesapaq ita terus. Nggih. Laguq jemaah tiang seluah niki paham te bahasa Songaq atau berembe? Ah? Mun ndeq paham, mbah, burung te bahasa Songaq menu jaq. Ulah jarang ke bahasa Songaq nggih. Yang tiang hormati rekan-rekan seperjuangan, adeq-adeq tiang, ibu-ibu tiang, kakaq-kakaq tiang, semuanya saudara-saudara tiang muslimat, alhamdulillah nggih. Leq Sakra induk endah, ndeq tuah lupaq. Lemaq aru niki, jelas Ahad tao tiang jaq. Leq mbe nih? Leq Dasan Agung. Ya, tao tekumpul untuk Kecamatan Sakra Induk, insyaallah. Padeq jelo an si ini tu endah. Aran jaq omeh tu mun ndeq dateng. Kemahan tengomeh tiang jaq. Tu meh mun ndeq dateng ya, anak buah tu mun ndeq dateng-dateng. Solah dan tetenaq, ya kan? Solah dan tetenaq, telu hiziban, telu berdoa. Ya, tetenaq, bagus-bagus nggih. Ya, bon, ya, mangkin jaq langsung lah pengajian tu sekediq nggih. Nideq tesanu, tang pengajian sekediq, nideq tebelo-belo. Dengan demen belo, nane. Ibu-ibu demen belo side? Apa tu demen? Pengajian keselainan. Nah, mau ngaji jaq jarang demen belo-belo. Lain tu demen belo-belo. Mau ngaji jaq sekediq-kediq, sedang-sedang, nggih. Nah. Hadirin hadirat yang tiang hormati, engkah teribut tangka juluq bareng kurang khusyuk tengah bareng teribut, nggih. Hadirin hadirat yang terhormati, puji syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa Taala yang Maha Kuasa. Alhamdulillah, dengan anugerah izinnya kita semua dapat berkumpul di tempat niki nggih, di rumah saudara kita Ustaz Suhir. Alhamdulillah, ini adalah merupakan suatu nikmat saq luar biasa nggih yang perlu kita syukurin. Namun, saq tiang sampeang mangkin adalah cuma sesuai dengan keadaan zaman. Nggih, sesuai dengan keadaan zaman. Sehingga supaya umat Islam basan ulama aden saq kuat berembe entan tu umat Islam aden saq kuat para jamaah araq telu basan ulama. Nggih. Yang pertama apa kata ulama? Hisnul mu'min salasah. Benteng umat Islam niki araq telu. Pira kulit ibu-ibu, baras juluq tiap bis doang, baras anuq tiap aja. Pira kulit benteng umat Islam, apa nak kuat? Pira? Ah, baras tujian. Ingat apakah apal tetondik? Nggih, harus nane materi juluq, baras tujian, baras. Mudah-mudahan seapal, jauq leq bale, kemudian jari tamal nggih. Hisnul mu'min salasah. Benteng umat Islam niki araq telu. Pira keluin? Telu. Ingat deh, alias tiga. Tiga keluin nggih. Pertama adalah zikrullah. Apa pertama? Islam itu akan kuat, Islam itu akan jaya, Islam itu tetap terpelihara sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala apabila kita pertama menghidupkan zikir. Tebaca hizib niki zikir atau ndeq? Zikir. Zikir. Ingat Allah Ta'ala. Di samping kita mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nggih. Nia bon guru besar kita, Bapak Maulana Syekh, meninggalkan kita suatu zikir atau amalan yang sangat istimewa yang hendaknya terutama kita orang-orang yang berada di Nahdlatul Wathon malah diwajibkan untuk mengamalkannya. Ingat-ingat niki nu. Selapuq tapal kontek ngene je kontek laguq la ilaha illallah. Dinaraq rengam pada kontek laguq maiq. Luar biasa ni ja. Paham tu niki? Araq tinggalan resekeq zikir selapuq taapalah. Selapuq taapal niki ja. Mun araq ni ndeq apal jemaah. Susah tu jadi warga Nahdlatul Wathon. Nggih. Sehingga Bapak Maulana Syekh sebelumnya telah mencetuskan sebuah satu zikir yang apabila diamalkan oleh warga Nahdlatul Wathon, insya Allah kehidupan leq dunia ndeqne susah laloq. Kedua, besok waktu dia akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam kuburnya, maka wajahnya seperti bulan purnama tanggal 15. Berembe kira-kira ruan mun tanggal 15 bulan niki? Solah kira bulat, solah, ganteng, ande nina inges, ande mamah ganteng luar biasa. Gagah. Mele de maraq menu kira-kira? Ya, bu waktu tebangkitang lemaq selapuq dengan bengaq. Yuh, sai semeni putih bersih bercahaya tebangkitang oleh kubur. Mele de maraq model niki? Mele atau ndeq? Beli-beli ni bejawab, pakam ada kudeq-kudeq aja. Oh, melet. Alhamdulillah, mate melet. Tak kena ada melet. Nah, lebihan semele jaring deh, melet. Apa selapuq 2 tahun niki nggih? Nu. Ya, saq basan ulama, terutama guru besar kita Bapak Maulana Syekh, apa kata beliau? Nendeq delupaq baca paling kurang 100 kali, Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nah, ya tinggalan sebab Maulana Syekh luar biasa. Sehingga sebagian ulama, terutama guru-guru besar kita di Nahdlatul Wathon niki, apa kata beliau nggih? Sehingga asal selapuq tarekat atau wiritan Bapak Maulana Syekh diambil daripada kalimat niki. Ya, bom sebut, demun araq aran usul sikin deh, ya aran wirid nur. Kenapa beliau sampaikan seperti itu? Karena segala sesuatu niki tepiaq sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui cahaya. Supaya hati kita selalu terang benderang, selalu mendapatkan cahaya kebaikan, ya, buat tetesuruh amara amalan kalimat saq empat baruq niki. Apal di ibu? Apal atau ndeq? Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Mangkin montang baca sekeq-sekeq mangkin sejarah kalimat niki. Sanggup tuleq kira jam 4.30? 4.30 wani? Oh, 4.30. Ah? Nu. Etang bahasang sekeq-sekeq atau ndeq? Mun ndeq je kenangket lolos bare sering terungkah. Nu. Pertama, nggih. Kalimat subhanallah di dalam sebuah kitab Tanbihul Ghafilin. Kemudian tata cara untuk diamalkan araq di sebuah kitab Tanwirul Qulub. Karena Bapak Maulana Syekh biasa apabila beliau itu mengamalkan suatu wirid nur niki adalah terutama beliau mengambil dari kitab Tanwirul Qulub, bagaimana cara untuk hati kita aden saq terang benderang. Ribut nggak dalam je niki? Baik, kira-kira siap jaq malang niki? Murah, mana-mana lima kali engkah sembahyang nggih. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Pertama, kalimat subhanallah. Ketika Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala piaq arasy, wikan kenang arasy, wah de sereoqang kira-kira, de tuah, berembe kebeleqan. Semua ulama mengatakan lebih besar daripada dunia dan bumi ini. Pesekeq masih beleqan arasy. Nah, ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan arasy, apa yang terjadi? Disuruhlah malaikat. Wahai para malaikat, kurang lebih baluq dengan, angkat arasy tian. Ternyata demen disuruh angkat arasy niki, ndeq bau angkat. Nguit-nguit doang ndeq bau, apalagi tangkat. Sehingga tak kala mereka tidak mampu mengangkat arasy, maka Allah pun mengatakan, "Qul subhanallah." Ucapkanlah subhanallah. Demen kena subhanallah, langsung terus deang. Apa bahasa pelinggih niki? Mesang. Oh, pokok yoh, pokok paham. Mesang deang pada doang. Membahasa Songaq anjak deang. Akhir kalah-kalah gabus kedeang terus. Nah, ia pun ucapang doang uliq baruq pertama dijadikan arasy sampai hari kiamat enggak jadi wiritan subhanallah. Subhanallah. Didengarlah oleh malaikat Jibril alaihi salatu wassalam. Dia mendengar si malaikat Jibril alaihi salatu wassalam kalimat niki, maka malaikat Jibril menjadikannya wirid sampai diciptakannya Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Nuh. Apa artinya, ibu-ibu? Baruqkan malaikat ndeq bau kasaq arasy. Akan tetapi, tak kala Allah memberikan satu kalimat, arasy itu menjadi ringan. Apa artinya? Mun tesering-sering, genem-genem, pacu-pacu, amalang kalimat subhanallah, maka segala perkara kesusahan di dunia maupun di akhirat, ente pemudaq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq araq leq kitab Ta'lim, udah salaq nggih, eleq akhir-akhir pembahasan. Sai-sai mele ndeq susah, sai-sai mele beromboq rezeki harta benda bilang jelo, sehingga ulama niki ajarang ite suatu kalimat. Wajib dan pasti kalau orang itu mengamalkannya 100 kali, ndeq kanggo kurang, ndeq kanggo lebih, tebaca sendeqman subuh sampai ngebang subuh, insya Allah ndeq kurang-kurang kepeng tejaq. Berembe kira-kira? Ni pedagang-dagang ni, iya siap-siapang nu. Mun jadi pedagang, pengusaha pernah ni, sertain isiq wirid. Mun ndeq wirid dia susah dah. Ite doang jadi guru, mun ndeq wirid susah dah. Harus wirid, loean. Kontak ilmu-ilmu yang sudah kita lupakan, kemudian mengontak ilmu-ilmu yang belum kita ketahui dengan cara wirid. Ya, boleh kata kitab niki, malahan dijelaskan di dalam syarahnya itu, pasti dan pasti kalau orang itu mengamalkannya tidak kurang, tidak lebih, kemudian mengamalkannya sebelum subuh sampai azan subuh, seseorang itu di dalam hari-harinya apabila berusaha, eloqan doang batin, insya Allah. Apa kalimat niki? Subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, astaghfirullah wa atubu ilaih. Sulit atau sulit? Murah atau sulit? Apal laguq? Mun ndeqman apal ya sulit, naran. Apal di ibu? Saya sekali ingat-ingat engke. Ingat-ingat ni, aran jemah, apalagi mah morin to lingsir-lingsir jemah. Wah, murah lupaq, bares sugul-sugul te bares. Telupaq. Ya, mun tetu kata ulama nggih, ta'allum fil waqti sughar kan naqsyi alal hajar, wa ta'allum fil waqtil kibar kan naqsyi alal ma. Tetu, mun tuah, mun masih kudeq belajar jaq kuat ingetan te. Laguq mun tuah lingsir-lingsir jaq baruq tesugul doang, lupaq te malik. Nggih. Nah, bersiap. Apa kalimat niki, ibu-ibu? Subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, astaghfirullah wa atubu ilaih. Berembe, apal? Mun tengaji ya naraq mauq, mun ndaraq mauq dia, susah ngaji nggih. Harus naraq. Ya, mun jadi pelajar, betuntut ilmu, apalagi ente nulis, siapa ngatum? Siapa ngebuku mana-mana selembar? Baras demen tulis, ada naraq eta baca. Nuh, aneh ibu-ibu. Nih, inaq-inaq tang selingsir nih, beda tuan. Apa luah? Apa le pikiran niki jang? Ndeq man apal? Subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, wa atubu ilaih. 100 kali ingat. Ndeq kurang, ya Rabbi, insyaallah araq doa rezeki ente nggih. Nu, araq doa rezeki ente. Itulah salah satu hikmah daripada tasbih, yaitu kalimat subhanallah. Paham niki? Kira-kira mun tuleq baris inget, apal atau inget? Insyaallah. Nah, inget-inget nggih. Nah, inget-inget niki. Kada sekali, nah, inget, bau doang. Bukan tapal. Maklum, tapal memori niki. Gabah ndeqman tebau, ujan, baras lain pikiran pade, ya nggih. Coba kada sekali. Subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, astaghfirullah wa atubu ilaih. Araq coba-coba amalang ni, subhanallah. Sugih jaq demen terima sumbangan. Apa ni, berkat wirid sepiran, alhamdulillah. Niki araq 5 juta siq beli spandek kuni untuk asrama. Alhamdulillah ni. Berkat wirid nu pade kejaq. Aran jauh ni ngoneq ngamalang. Sampun amalang wirid niki, alhamdulillah. Berembe mangkin? Alhamdulillah, selapuq laku. Terus mangkin tembako bineq untuk apa aran, traktor, ndeq jarang bayah, tebeng ke percuma-cuma unin. Akhir mauq ke hasil nini unin. Piran ane sumbangan terus, uli pira seikhlas. Araq aja batako set bangun asrama, kanak tahfiz kan? Nah, menu lagi. Ya, buat rajin-rajin, wirid jari pengusaha, jari petani, jari pegawai, apapun profesi kita, ngindeq telupaq wirid. Nggih. Ya, sebagai oli, ade lancar segala usaha niki. Ya, perlu tengaji, ade naraq ete mauq. Nggih, coba kali sekali juluq apal. Subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, astaghfirullah wa atubu ilaih. Tebaca ya, lawan nggih segerah, nanti anu, senggeger aja tuh kebilu-bilu, ngapal, tuh. Senggeger jadi maan selembar aja, dan araq-araq kotek. Bis doang sing apal nggih. Nah, mun seneng japal tedang ibu-ibu nggih. Nu, ya pertama kalimat subhanallah. Kemudian setelah diciptakannya arasy, kemudian jarak beberapa puluh ratus tahun, kemudian dijadikan Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Tatkala Nabi Adam dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tatkala Allah meniupkan roh Nabi Adam alaihi salatu wassalam, maka bersinlah Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Wikan dikenal bersin, ibu-ibu, apa bahasa pelinggih? Bangsing. Oh, mun bahasa batur Songaq aja basing. Ndi kena bangsing aja, basing. Pada sapin? Alhamdulillah. Nah, iya. Iya nu ucapang niki. Subhanallah. Terkagumlah malaikat Jibril alaihi salatu wassalam. Maka malaikat Jibril menjadikan dua kalimat ini menjadi wiritan istiqomah. Nggih. Subhanallah warhamdulillah. Nah, tak kala setelah itu diutuslah nabi rasul, diutuslah rasul yang pertama yang disuruh untuk menyebarkan ilmu agama tauhid yang pertama. Ane, coba sai, coba rasul pertama kira-kira. Nabi Nuh alaihi salatu wassalam. Kembe abu Nabi Nuh? Karena pada masa Nabi Nuh selapuq dengan sembah patung. Dengan-dengan soleh-soleh selaeq niki piaqang tepatung, gambar abun piaqang patung, demen wah piaq patung terus, abun tebisikin oleh setan, tesuruh sembah terus. Ngoneq-ngoneq sembah, sembah, sembah patung, jari sembah patung. Karena banyak yang menyembah patung, akhirnya Allah perintahkan Nabi Nuh alaihi salatu wassalam supaya mentauhidkan Allah Subhanahu wa Taala, tidak ada Tuhan selain Allah. Kemudian Allah perintahkan Nabi Nuh supaya menyebarkan kalimat la ilaha illallah. Nuh. Pesekeq si malaikat Jibril terus, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Nuh. Gerah ndeq apal ini, jaq. Nah, setelah itu lahirlah Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Tak kala lahir Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, diperintahkan, diuji oleh Deside Allah Subhanahu wa Taala, aden sembelih bijang, aden korbanang bijang, enggaq-enggaq sekeq semata wayang Nabi Ismail alaihi salatu wassalam. Maka Nabi Ibrahim pun korbanang. Nggih, sai sing korbanang niki? Bijan. Tak kala ne sembelih leq bijang atau korbanang, langsung diganti dengan kambing. Langsung Nabi Ibrahim mengatakan, "Allahu Akbar." Akhirnya sambung terus si sai, si malaikat Jibril, "Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar." Akhirnya lahirlah Nabi akhir zaman, Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak kala lahir Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, malaikat Jibril mendatangi Nabi. Nah, malaikat Jibril bercerita jok Nabi masalah kisah niki. Barulah Nabi Muhammad mengatakan, "Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Nah, ya niki nggih. Ya jari wiritan niki nu. Pertama, bilun jari mangkin niki ndeqman sekedua ni baru sekeq doang jelasang ni benteng Islam sepertama. Zikir. Benteng Islam sepertama apa niki? Aneh, tetu, bukan ni lupa anu aneh. Kenapa nu? Coba, benteng umat Islam sepertama zikir. Ada lueq-lueq entan zikir, ada lueq-lueq entan wirid. Ndeq jaq lueq entan wirid, mana-mana wiyah je wirid sebaruq niki. Baqiyatus Shalihah. Atau empat kalimat niki leq terakhir laun sambung isi la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ya, si sambung ada sedua mauq dah. Wiritan malaikat kanca tebaca Baqiyatus Shalihah. Deh. Ya pertama. Dan tekadu wirid-wirid saq lain. Nggih, terutama wabil khusus mari kita mengamalkan wirid-wirid yang sudah diajarkan oleh guru besar kita, yaitu Bapak Maulana Syekh. Banyak wiritan beliau nggih, termasuk Hisnul Mani, masuk wiritan beliau, termasuk wirid Nur, termasuk tarekat Hizib. Lueq laloq metemele dari wali jenuh. Nggih, laguq aden taoq jalan-jalan nggih. Araq penjelasan para ulama, terutama Bapak Maulana Syekh secara khusus nggih, cara mengamalkan wirid-wirid yang diberikan oleh beliau. Niki kan ya tanda cinta. Pertama tanda cinta niki baru wah tebaca Hizib Nahdlatul Wathon. Ingat-ingat niku. Sepertama. Bilo ngani mane Pak Ketua? Ya. Terus selesai? Ya, engkah ibu-ibu? Ya, wah engkah tanah lah, Mamar. Kena sekeq. Saq kedua benteng umat Islam, kena sekeq menuju. Saq kedua benteng umat Islam adalah masjid. Apa? Masjid. Kenapa masjid menjadi benteng umat Islam? Anden ite umat Islam selapuqan terlalu berjemaah ojok masjid, demen teka sembahyang, berdoa, musafahah, ndeq naraq badeq ke dengan ndeq selingkewaq. Araq ndeq selang kewaq te? Ndeq naraq. Wah, luar biasa mun aja. Rasan malang ndaraq ndeq selang kewaq jaq. Seamut ndeq selang kewaq jaq putus rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Ibu-ibu araq ndeq selang kewaq? Ma, badeq sang bajang lalo, apa niki kewaq mama. Bahaya. Atau ndeq tebeng kemalem, badeq kejabun ndeq kewaq. Susah sebenarnya. Hah? Angka masih mamat ndeq kewaq ja-ja-ja, selin kewaq ndeq demen. Ndeq kewaq laguq kangen, ndeq kan? Ah, araq ndeq merariq? Oh, aruan merariq. Ndeq merariq. Ni ndeq sampai 30, leq mendaq anget merariq, leq atas 30 aja, nggih. Aruan umur-umur selae wah. Ya. Ittiba Nabi sallallahu alaihi wasallam, nggih. Nah niki saq kedua benteng umat Islam adalah masjid. Apa kena mun masjid, ibu-ibu? Terajin lalo berjamaah. Anu. Bapak-bapak niki istiqomah berjemaah kira-kira? Hah? Masjid. Mun te istiqomah ojok masjid, Bapak, insya Allah. Man dawamu ala salawatil khamsi, man dawamu ala salawatil khamsi fil jama'ati a'tahullahu ta'ala khamsa hisalin. Sai-sai istiqomah terus menerus sembahyang berjamaah leq masjid, a'tahullahu ta'ala khamsa hisalin. Allah akan memberikan lima keistimewaan. Gubur ngetutuq, maka sebutang lima keistimewaan, malik wawah no juluq. Nggih. Nu, ya nu. Jari saq kedua masjid, terajin-rajin sembahyang berjamaah, jamaah. Ibu-ibu memang secara hukum pekih je bagusan leq bale, ya bang izin untuk lakian tempat lu berjamaah nggih. Lain. Laguq mun bapak-bapak jaq ndeq naraq alasan, tak ndeq naraq fatwa ulama bagusan kena sembahyang leq bale, ibu bapak-bapak jaq. Masjid doang kecuali uzur. Oleh mun ndeq tao lampaq jaq bagusan tali anu. Karena ndeq tao lampaq, araq darurah. Niki masjid nggih. Dia menengkah salat berjamaah, musafahah, menandakan tidak ada rasa kecewa, tidak ada rasa benci, tidak ada rasa sakit hati. Mun tuah musafahah jaq, seling kangen terjadi nggih. Nu, ya buat nindeq bae, seling benci satu sama yang lain jaq. Wah, nyalaq nggih. Nindeq gara-gara peniris. Ikan kena peniris. Niki peneri aiq bare gara-gara ndeq kewaq-kewaq sebulan-bulan. Ndeq seling kewaq doang, sampai ngelapor jok tiang, lalo malik ojok pengadilan. Ternyata nya peniris araq sejengklak nyebis 100 juta perkara. Gara-gara nu deh. Nu bayangkan, ndeq seling kewaq nggih, supaya kita itu menghidupkan masjid. Bija jarin taq ayah lele umur 7 tahun sembahyang. Mun wah 10 tahun, mun ndeq mele sembahyang, kanggon tepecut julu adeng-adeng betis. Ni ndeq sembahyang tepecut nggih. Kanggon tepecut julu buit atau betis julu pecut, mun ndeq mele sembahyang ayah nggih. Ha, kontak-kontak sudah jelas sangat dia aja. Saq ketelu benteng umat Islam adalah Al-Quran. Aran apal Quran? Nah, apa doang apal di ibu-ibu? SMS? Al-Fatihah? Ha, nggih. Sila. Karena nanti sesuai dengan hafalan Al-Quran kita, itulah derajat kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man qara'al Qur'an wa hafidhahu adkhalahul jannata. Sai-sai apal Quran, rajin baca Al-Quran, abon hafal Al-Quran, Allah akan memasukkannya dalam surga, wa syafa'ahu min ahlil baiti. Kanggo lemaq bija jarin saq apal Quran nu bantu 10 keluarga aden tama surga. Ya pun, bija jarin tuli mangkin ulun nggih. Melen bija jarin apal Quran. Laguq kira-kira memanok tetelang kance bija jarin te ndeq uleq ojok bale mbe aruan teboyaq kira-kira. Boyaq te. Manok nane telang kangen lalo tetene lelah teboyaq. Laguq bija jarin te pasti ngaji jaq. Lupaq tah kadang-kadang. Oh, milih nggih no. Mangkin jale bilang desa atau dengan araq hafiz Quran nggih, dengan apalan Quran niki serah bija jari te ajen apal Quran. Ite sebagai dengan toaq lemaq, mun bija jari te apal Quran, langsung diberikan mahkota, tepetokon te kursi solah-solah, abo tekadu mahkota dengan toaq masuk surga. Terus anden araq keluarga sing kangen, papuq saget, baloq saget, embiq kelotak-kelotik saget, sai sing kangen, abung wah lawang neraka ta laguq araq. Wah iya to anak lah hafal Quran, burung jari baik langsung bentek aden tama sur, oh nendeq tama neraka. Nih berkat hafal Quran, tama aja surga. Ndeq seri. No, angkan deh, no bija jari tetian deh, kuek no. Kalah si selingkuh ha. Oh, kalah si HP, angka kurangin HP nih. Tentang HP juga. Penentat nih, serah aja HP ki. Mun wah beleqan wah yang SMP pemondok wah, nendeq kangen lalo. Wah. Oh. Aduh, dia tanda jawab ini ja. Barat kena ini kena pelai dulu. Lalu dibayang dengan batur keluarga setau bejampi. Bismillahirrahmanirrahim. Apa ada jampi ada sendiri tahu le. Ada sekangenan madrasah isi dengan toaq. Menun deh. Nah, lagu ni ngone lalu terus mik tu anu bes bateri lagi. Oh iya, engkah temen nggih. Ni tengah ngone lalu ni mik tu anu. Seda anu bateri, nah, lemah bateri nggih. Nah, jadi apa selu niki? Benteng umat Islam saq pertama, saq kedua, saq ketelu. Oh, apa? Luar biasa anak buah ni. Hebat anak buah ni je. Sadu wah lolos wah ni. Mudah-mudahan selapuq tama surga bighairi hisab. Di bawah syafaat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngiring guru besar kita Bapak Maulana Syekh masuk surga bighairi hisab. Amin. Allahumma amin. Laguq ndeq lupaq mun tetep tenaq lalu hiziban. Nggih, lampaq wah araq ndeq araq kepeng. Apa gawe budi mobil, Pak Ketua? Sekali-kali jemput ini kena kan? Harus siap korban, Pak Ketua. Jadi ketua anu harus siap korban. Nggih. Ndeq araq kepeng, araq kantong. Ni si julu ni. Luar biasa kangen anu aja. Tiang jegu, yo, tiang doang tejemput. Ndeq araq mobil temasa deh. Tiang tejemput, dijemput, jadi datang kena menjemput sing datang. Nah, ya nggih. Mohon maaf nggih, cuma ya luar hatur tiang pada sore hari ini. Mudah-mudahan bermanfaat bagi pribadi dan kita semua. Dan mudah-mudahan intinya nanti semua kita semua seperti inilah masuk surga bighairi hisab di bawah syafaat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apal takon ke kali sekali julu? Tujian? Apal kira-kira? Wirid sebaruq nu japa kira-kira wirid sebaruq nu pertama? Subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, astaghfirullah. Tulis wa atubu ilaih. Kemudian benteng umat Islam. Telu, mbe ya? Zikir, masjid, Quran. Puasa kali semendaq, siapang Quran leq julu. Setiap panuq lemaq ia baca, ia baca, ia baca. Nggih. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabir rasyad. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabe.